Ég frétti seinna að hann hefði tekið myndir af mér nakinni í sturtunni og á meðan við vorum að stunda kynlíf. Líka þegar hann let mig gera eitthvað ógeð sem hann hafði fundið á netinu og æst hann upp. Og þegar við hættum saman, þá sendi hann slíka myndir á yfirmann minn sem gat ekki leynt ógeði sínu. Á mér frekar en honum fannst mér. Og ég veit ekki hvort hann hafi sendt fleirum slíka myndir. Það vofir alltaf yfir. Stundum hellist yfir mig lamandi ótti við hann sendir myndir á foreldra mína, börnin mín eða að þær verði komna út allt. Mér finnst eins og þetta muni hanga yfir mér alla ævi og halda mér niðri.